India's leading institute for medical engineering and foundation preparation is now in Vasco, Ponda, and Mapsa. Fulfill your dreams of becoming a doctor or engineer with Akash Byju's. Enroll for instant admission cum scholarship test. Admissions open. सद्या पावस स्टार्ट जाला, पणजे कशी सिटी उदकूय भरता खूब कडेन, रस्त्यांचे हें जाला, तेजेर कितें सांगता? ती रस्ते पळय, आमी 3 म्हयने जाल्ले रस्ते केल्ले बिफोर इलेक्शन. एक्चुली रस्ते केल्ले, हॉट मिक्स बी सगळे केल्ले आनी हांव नकळो रस्ते कहे कहे गेले ते. हॉट हॉट मिक्स म्हणजे एटलीस्ट तरी वर्सां परी उरोंक जाय जाय. हांवें आयज चीफ मिनिस्टराक लेटर बरयल्लें आहा की एक्शन घेवचें म्हणून तेणें ऑफिसरांचेर, कित्याक इम्पॉर्टंट कॉन्ट्रॅक्टर सोडूच, we have got nothing to do with the contractor. It is ultimately the onus is on the officers. तुजे ते जेई, एई कोण आहा तेंचेर ओनस ते. They should see the quality of the work which is been carried and they should be actually blacklist such contractors. But this will nothing is going to happen without the connivance of these people. So otherwise a vigilant CM should set a vigilance inquiry. हांवें लेटर आयज केलेलें चीफ मिनिस्टर. राज्यात मिनिमम वेजीस थारावपा विशीं बसका खंय 8 जुलयाक जातली. बसके आदीं तो मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो. वेजीस आमची मिटींग दवरलेली आहा 8 तारीख. So we will take a decision basically on the 8th. I have got to before taking any decision, I be meeting the honourable Chief Minister to discuss this matter. So I got to take him on board before I so minimum वेजीचें decision 8 तारखेर जातलें? चडून जावंक जाय 8 तारखेर. ते दिसा मिटींग आहात. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार.